أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таала макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге берип турагъан ниъматлары саялы. Аллагьу Таала макътавлар болсун. Аллагьу Таала лап да уллу ниъмат бизин бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьу Таала бизге бусурман болуп яшама имканлыкъ бергени йимик, бусурман кюйде бу дюньядан гетме де имканлыкъ берсин барыбызгъа да. Ондан сонг имам ан-Навави рагьматуллагьи алайгьи Риядус Салигьин китабында етишгенбиз 230-нчу гьадисге. Бусурманлагъа яхшы болмакъны, бусурманланы гьакъларын юрютмекни гьакъындан. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف. Сизин биригиз адамлагъа имам болуп намаз къылагъан заманда енгил этсин намазын, узакъ къылмасын дей. فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير. Гертиден де, намаз къылагъанда артдагъы жамаатны ичинде бардыр осал адамлар да, авруйгъан адамлар да, уллу адамлар да, дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. وإذا صلى أحدكم لنفسه, ва къайсыгъыз сизин оьзюне янгыз къыла буса, فليطول ما شاء. Ону узакъ этсин, узакъ къылсын оьзю сюйген чагъы, дей. متفق عليه, токъташгъан гьадис. وفي رواية وذا الحاجة. Бу гьадисден биз не зат англайбыз? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизин чакъыра, бизин уьйрете бусурманлагъа рагьмулу болмакъгъа, йымышакъ болмакъгъа. Сен, гьали намаз лап да аслу зат. Бизин намаз лап да уллу ибадатыбыз, лап да сыйлы ибадатыбыз. Гьатта шо ибадатны ичинде де сен башгъалагъа къыйын этме, дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шо кюйде башгъа затларда да. Мисал учун, сен бир ишни башын тутгъан адамсан, сен оьзюнг ишингдегилеге къыйын этме, авур этме. Шолай бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйрете бар ерде. Сени ман эки яндан сёйлейген адамлар сени хасиятынгны чыдап, сени чыдап турагъан кюйде болмагъа тарыкъ тюгюл. Адам оьзю булан сёйлемеге енгил адам болмагъа тарыкъ. Оьзю ман иш кютмеге енгил адам болмагъа тарыкъ. Оьзюне тарыкъ болгъан заманда гечмеклик тилемеге енгил адам болмагъа тарыкъ бусурман адам. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Аиша радияллагьу ангьа айта: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع العمل وهو يحب أن يعمل به. Гертиден де, дей, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам кёп гезиклер оьзю этме сюеген амалны этмей къояды, дей. Оьзю этме сюеген амалны этмей къояды, дей. Неге? خشية أن يعمل به الناس. Башгъа адамлар да оьзюне къарап, шону этмеге къаражакъ деп, فيفرض عليهم, шо бусурманлагъа борч болуп къалажакъ шо этеген иш деп. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Ай, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир-бир ишлени этме сюе болгъан, шону гёрюп бусурманлар да этип башласа бары да, Аллагь шону борч этип къоймакъ бар, сонг адамлагъа къыйын болажакъ, адамлар шону этип болмажакъ, сонг адамлагъа гюнагь болажакъ, гюнагьлар саялы азап берилежек деп къоркъуп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю сюеген ишлени бир-бирде этмей къоя болгъан. Бизге рагьмулу болса саялы. Гьали биз билеген гьадис бар чы, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Эгер мени умматыма къыйын болмагъан буса, гьар намазны алдына сивакны къолламакъны борч этежек эдим», — деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шонча да бек агьамиятлы зат сивакны къолламагъа. Амма тек Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ону борч этмеген, бизин осаллыгъыбызны англап, бизин осаллыгъыбызны англап. وعنها قالت رضي الله عنها, дагъы да айтылып геле Аиша радияллагьу ангьадан: نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа гери ургъан. Запрещать этген висал деп айтагъан. Висал деп айтагъан зат: бугюн ораза тутдунг, бугюн ачмагъан кюйде тангала оразаны тутдунг. Эки гюнню оразасын ачмагъан кюйде арт-артындан ораза тутуп къойдунг. Шу затны Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам инкар этген болгъан. Гьали бугюн ахшам намаз болгъан заманда ашап оразасын ачмайлы, экинчи гюн оразасын тутмакъгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къоймай болгъан. فقالوا, о заман асгьабалар айтгъан: إنك تواصل. Сен къошасан чы деген. Сен эки гюн оразасын оьзюнг ачмагъан кюйде тутуп къоясан чы деген. قال, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: إني لست كهيئتكم. Мен сизин йимик тюгюлмен деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. Мен гече ятгъан заманда мени Есим ашата ва мени ичире деген. Мунда прямой маъна тюгюл, аш ашайман, ичемен деп. Сиз ашама да ашап, ичме де ичип, сув ичип, башгъа татли зат ичип, сиз нечик гюч аласыз? Шо гючню Аллагь магъа бере ашамагъан кюйде деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. О саялы мен ораза тутуп боламан эки гюн ачмагъан кюйде деген. Сиз буса тутмагъыз деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Бу гьадисден биз англама тарыкъ зат, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны рагьмулулугъу асгьабалагъа бакъгъан янына. Олагъа къыйын болгъанны сюймей болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шо кюйде биз де ойлашмагъа тарыкъбыз. Муна биз бусурманларбыз, муна бизге къыйынлыкъны сюймеген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, бизин де ёкъ ихтиярыбыз башгъа бусурманлагъа къыйынлыкъ салмагъа. Ва биз бу гьадисден дагъы да англайбыз Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны оьр даражасын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин йимик ашгъа, сувгъа да, башгъа затгъа да гьажатлы болмагъан. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны юреги юхламагъан бирде де. معناه, имам Навави айта: يجعل في قوة من أكل وشرب. Мени ашата, ичире деген затны маънасы, магъа, менде гюч бере Аллагьу Таала, мени къаркъарама гюч бере ашагъан ва ичген адамгъа берегенде йимик деген. Ай, бирдагъы бир пайда биз мундан алмагъа герек. Аш да, сув да тюгюл бизге гюч береген. Бизге гюч береген, савлукъ береген Аллагь. Аш да, сув да себеплер. Аллагьу Таала шу ашны, сувну себеп этип, бизге нечик гюч берип бола, савлукъ берип бола, шо кюйде, шо себеплерсиз де Аллагьу Таала бизге аш да, гюч де, савлукъ да берип бола. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه قال. Абу Къатадат айта, радияллагьу ангьу, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: إني لأقوم إلى الصلاة. Бир-бирде мен намазгъа, жамаат намазгъа имам болуп эретураман. وأريد أن أطول فيها. Ва мен сюемен шо намазда узакъ, уллу суралар охумагъа деген. فأسمع بكاء الصبي. Мен сонг мен эшитемен дей гиччи яш йылайгъан кюйню. فأتجوز في صلاتي كراهة أن أشق على أمه. Сонг мен намазымны тез къылып къояман дей, шо яшны анасына къыйын болмайгъан кюйде дей. О мени яшым йылап тура деп айтып, намазны ичинде анасына къыйын болмайгъан кюйде намазын тез къылып битдирип къояман дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. رواه البخاري, бу гьадисни имам Бухари гелтирген. Гьали бу бары гьадислерден биз англап турагъан зат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яхшылыгъы, рагьмулугъу. لا حول ولا قوة إلا بالله. Аллагьу Таала бизге де шолайлардан болма насип этсин, Аллагь. Шоланы англап, бир-бир адамлар бола, оьзюню имканлыгъы бар заманда, оьзюне къыйын болмай буса, башгъалагъа не болуп къалса да къайырмайлы юрютеген адамлар бола. Кёбюбюз шолай болуп къалабыз бир-бирде. Оьзюбюз къыйынлыкъдан чыкъгъан заманда башгъа адамлагъа къыйынмы экен деп ойлашагъан кююбюз болмай къала. Бай адамлар пакъыр адамланы англамай. Савлугъу бар адамлар авруйгъан адамланы англамай. Амма тек Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бар адамны англай болгъан. صلى الله عليه وسلم. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه. Абдуллагьны уланы Жундубдан айтылып геле, قال, бу айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей. Бек агьамиятлы гьадис. من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله. Ким эртен намазны къылса жамаатда, шо адам Аллагьны сакълавунда деген. Аллагь шо адамгъа жавап бере. Гьали, мисал учун, бизин арабыздан бирев айтса, шо адамгъа тиймеге дейик, шогъар мен жаваплыман деп. Шо кюйде эртен намаз жамаатда къылгъан адамгъа Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Аллагь алгъан шону оьзюню жаваплыгъына дей. Аллагь шону сакълай дей. فلا يطلبنكم الله من ذمته من شيء. Аллагь сизден талап этип къоймасын оьзю оьзюне алгъан затдан бир зат да, дей. Ай, Аллагь шуну, мен шугъар жаваплыман деген затдан сизден сорап къоймасын Аллагь, дей. فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه. Гертиден де кимден Аллагьу Таала талап этсе, ай, гьали мундан маъна, ким эртен намазны жамаатда къылгъан адамгъа зарал этсе, шо адамны Аллагьу Таала يدركه, дей. Шо адамны Аллагьу Таала тутажакъ ва етишдирежек шо адамгъа оьзюню къайтарышын, дей. ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. Сонг шо адамны ташлажакъ жагьаннемни отуна бетинден, дей. رواه مسلم. Имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Ва мундан биз англама тарыкъбыз, биринчи ерде эртен намазны сыйлылыгъын, бир. Экинчиси, динни юрютеген адамлар, бу гьадисде именно эртен намаз эсгерилди. Неге тюгюл эсе эртен намаз, зувабы да артыкъ, сынаву да уллудур эртен намазны. Амма тек ким динни юрютеген адамлагъа, бусурманлагъа зарал этсе, шону къайтарышын этежек Аллагь. Айрокъда бек эртен намазгъа юрюйген адамлагъа. О саялы динни юрютмек саялы сени бирев сан этмей къоямыса, яда сен динни юрютеген саялы сагъа бирев зулму этме къараймыса, яда буса динни юрютеген пачалыкълар, Палестина болсун, башгъа ер болсун, оланы башгъаларына зулму этме къараймыса, биз англама тарыкъбыз. Оланы барыны къайтарышын этежек Аллагь. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, Ибну Умардан айтылып геле, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан дей. Бу да бек агьамиятлы гьадис. المسلم أخو المسلم. Бусурман адам башгъа бусурман адамны къардашыдыр деген. Ай, дин къардашы деген. لا يظلمه. Бусурман бусурмангъа зулму этмес деген. Ай, мунда эки маъна бар. Бириси, зулму этмеге гьарам бусурман бусурмангъа деген. Экинчиси, бусурман башгъа бусурмангъа зарал этемисе, зулму этемисе, шо камил бусурман тюгюл экенин англата. ولا يسلمه. Бусурман бусурманны сатмас дей, предавать этмес дей. Мунда гире тюрлю-тюрлю затлар. Адам оьзюню бусурман дин къардашын сатмас, къоймас оьзюню нафсына. Нафсы адамны не затгъа чакъыра? Постоянно гюнагьгъа чакъырып тура. Сен къой, бусурман адам башгъа бусурманланы къоймажакъ оьзюню гьавасына гёре юрюмеге. Гёресен, ювугъунг сигарет тарта, иче, намазгъа юрюмей, дарслагъа гелмей. Сен камил бусурманмысан, шону къоя къоймажакъсан сен дей. Сен шогъар айтып, чакъырып туражакъсан. Шайтан лап да уллу душманыбыз бизин, шайтангъа да къоймажакъсан дей. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта чы: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». Сен кёмек эт оьзюнгню дин къардашынга, о зулму этип турамыса да, огъар зулму этилинип турамыса да дей. О Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа сорагъан, я зулму этилинип турагъаны англашыла, ону башгъа адамны тайдыртып, зулмусун токътатып кёмек этежекбиз. Зулмучугъа нечик кёмек этейик деп сорагъан заманда, огъар зулму этме къоймагъыз деген. Огъар болагъан гюнагьдан токътатыгъыз ону, огъар кёмек этигиз деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шундан биз англайбыз, бизин лап да уллу душманларыбыз бизин ичибиздеги нафсыбыз, бизин гьавабыз, шагьаватларыбыз, сонг биз гёрмейген, даим бизин яныбызда турагъан душманыбыз шайтан, шолагъа бизин алданмагъа къойма ярамайбыз оьзюбюзню дин къардашларыбызны. Ва ачыкъ душмангъа да, ачыкъ душмангъа да. Бусурман бусурманны сатмагъа ярамай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, гьали нечик уллу абуру, сыйы бар бусурман адамны Аллагьны янында. «من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته». Ким оьзюню бусурман дин къардашына кёмек этсе, гьажатын ким кютсе бир бусурман адамны, Аллагь шону гьажатларын кютер дей. Гьали алимлер айта, шу гьадисден алып, сени бир къыйынынг бармыса, бир гьажатынг бармыса, оьзюнг кютюп болмай турагъан, сен башгъа бусурман адамгъа кёмек эт, сагъа бары да аламланы еси Аллагь кёмек этежек дей. Сени къыйынынг бармыса, сен кютюп болмай турагъан гьажатынг бармыса, сен башгъа гьажатлы адамгъа кёмек эт, Аллагь сагъа кёмек этежек дей. «ومن فرج عن مسلم كربة», ким бир бусурман адамны къайгъысын тайдыртса, пашманлыгъын тайдыртса, «فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة». Шо сен бусурман адамны къыйынлыгъын, пашманлыгъын тайдыртгъан саялы, Аллагь сени къыямат гюндеги пашманлыгъынгны, къыйынлыгъынгны тайдыражакъ дей. Сен бугюн бир пашманлыкъгъа тюшген бусурман адамгъа шатлыкъ гийдиртсенг, кёмек этсенг, сен шону къыйынлыгъын, пашманлыгъын тайдырсанг, тангала къыямат гюн гьар ким ойлашагъан: «Я Рабби, я Аллагь, нечик къутгъарылайым экен бугюн?» — деп. Я шу этген гюнагьым барды, шогъар сен пашман болагъан заманда, оьзюнг этмей къойгъан яхшы ишлеринге пашман болуп турагъан заманда, Аллагь сени пашманлыгъынгны тайдыражакъ дей. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Нечик уллу абуру бар бусурман адамны Аллагьны янында. Сен бусурман адамны гьажатын кютесен, Аллагь сеникин кюте. Сен бусурман адам бу дюньядагъы бир пашманлыгъын, къыйынлыгъын тайдыртасан, Аллагь сени къыямат гюндегисин тайдырта. Нечик уллу абуру бар бусурман адамны Аллагьны янында. Ва ман сатара муслиман, ким бусурман адамны айыпларын яшырса, сатарагьуллагьу явмал къияма, Аллагьу Таала ону гюнагьларын яшыражакъ, ону айыпларын яшыражакъ къыямат гюн болгъан заманда дей. Муттафакъун алайгьи, токъташгъан гьадис. Сен бир бусурман адамны бу дюньяда айыбын яшырмакъ булан, Аллагь сени айыпларынгны яшыражакъ, гюнагьларынгны яшыражакъ къыямат гюн. Аллагь яшыражакъ деген затдыр. Аллагь айыбын яшыра, гюнагьын яшыра деген затдыр. Аллагь гечип болмагъандай тайдыртып къоя сени гюнагьларынг, сен башгъа адамныкин тайдыртсанг. Биздеги аврув, биз юртгъа, элге зарал этеген адамланы билдирмек, о бир зат, о борч зат. Амма тек адамны оьзюню бир кемчилиги бар. Пеленче адам, бир-бир адамлар бар, сигарет тарта, сигаретин къоюп болмай. Амма тек адамлар гёреген ерде тартмай. Адамлардан уяла, шо къоймакъны уьстюнде ишлеп тура. Сен шону бир гюн яшыртгъын тартып турагъанын гёрюп къойдунг. Шону бар адамгъа айтып билдирмек сени борчунг тюгюл. Шону айтмай къоймагъа тарыкъсан. Яда бир адам уьюне, яда башгъа ерде бир яшыртгъын бир гюнагь эте. Къоюп болмай тура. Оьзюню гьали яшыртгъын гюнагь этеген адамланы оьзюню юреклеринден шо гюнагьгъа бакъгъанда тынчлыкъ ёкъ. Къыйнала шо адам оьзю гюнагь этегенде. Къыйналмай болгъан буса, о обычный адам эмес ки, орамда гетип баргъан, тартагъан сигаретин де эсирин шо кюйде юрюжек эди. Яшыртгъын этеген адам оьзю къыйнала, биле гюнагьын, уяла, сен билип къойдунг. Аллагьу Таала сагъа гёрсетди. Шону яйып юрюме адамлагъа деп. Сен шону яйып юрюмесенг, къыямат гюн Аллагьу Таала сени гюнагьынгны гечежек дей. А бизде не этебиз биз? Бир айыбын гёрюп къойсакъ, ёкъ айыпларын да къошуп айтабыз. Биревню гьакъындан бир башыбызгъа бир ой гелип къала, пеленче бу булай этгендир, булай зат саялы деп, шону да айтып къоябыз адамлагъа. Шо да ярамай айтмагъа. Неге ярамай? Неге десе, бусурман адамны абуру, сыйы Аллагьны янында бек уллу затдыр. Амма тек зарал этеген адамлар бусурманлагъа, юртгъа, элге, умматгъа, шо адамланы айтып билдирмеге тарыкъ. Шо адамланы айтып билдирмеге тарыкъ. Пеленче адам адашгъан адам, шондан сакъ бол деп. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан. Бу да бек уллу гьадис. المسلم أخو المسلم. Бусурман адам башгъа бусурман адамны къардашы дей, дин къардашы дей. Гьали бирев гьадисде де англатды, бу гьадисде де англата, гьали къардашы, къардашы буса, значит, ондан чыгъагъан затлар бар. Не затлардыр о? Бир гетген гьадисде айтды, зулму этмей, ону сатмас, гьажатын кютер, пашманлыгъын тайдырма къарар, айыбын яшырар деди. Гьали бу гьадисде де айта, бусурман бусурман дин къардашы, لا يخونه, хыянат этмежек, оьзю берген сёзюне тутулажакъ, хыянат этмежек. Сагъа бирев бир затын аманат этип айта, аманат этип къоя, сен шогъар хыянат этмежексен. ولا يكذبه, ялгъан айтмажакъ бусурман бусурмангъа дей, алдатмажакъ бусурман бусурманны дей. Сагъа бирев бир зат сорай, сагъа инана, сен буса инанагъан адамгъа ялгъан айтасан. Шо затны бусурман бусурмангъа этмес дей. ولا يخذله, бусурман бусурманны эсгик этмес дей, унижать этмес бусурман бусурманны дей. كل المسلم على المسلم حرام. Бусурман адам савлай кюйюнде башгъа бусурмангъа гьарамдыр дей. Нечик? عرضه, бусурманны намусу бусурмангъа гьарамдыр. Бирев бирев намусуна тиймек. وماله, бусурманны малы гьарамдыр. Бирев биревню малын алмакъ. ودمه, ва бусурманны къаны да гьарамдыр. Бирев биревню къанын тёкмеклик. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: التقوى ها هنا дей. Такъва деп айтагъан зат Аллагьдан къоркъмакълыкъ, гьагьуна деп айтып, юрегини гёрсетген. Мунда Аллагьдан къоркъагъан зат деген. Сонг айта: «بحسب امرئ من الشر», адамгъа яман ишлер, яман къылыкълардан таманлыкъ этедир адамгъа бир заты. «أن يحقر أخاه المسلم», бир бусурман адамны сан этмей къоймакъ. Бир бусурман адамны сан этмей къоймакъ адамгъа таманлыкъ этедир яманлыкъдан. Дагъы артыкъ яманлыкъ этме тарыкъ тюгюл адамгъа, яман адам деп айтмакъ учун бир заты тамандыр. Башгъа бусурман адамны сан этмей къоймакъ. رواه الترمذي, бу гьадисни имам Тирмизи гелтирген, وقال حديث حسن, ва арив, яхшы гьадис деген. Биз бу гьадислерден гьар заман ойлашмагъа тарыкъбыз оьзюбюзню гьакъыбыздан. Илму охугъанлар илмусузланы сан этмей къоя. Савлугъу барлар авруйгъанланы сан этмей къоя. Гючю барлар осалланы сан этмей, байлыгъы барлар пакъырланы сан этмей. Сан этмей къоймакълыкъ бусурман адамны, сен Аллагьны янында уже яманланы арасындасан. Бир бусурман адамны сан этмей къойдунгму сен, сен уже Аллагьны янында яман адамсан. Шу бир ишинг сени таманлыкъ эте. О саялы биз гьар заман сакъ болмагъа тарыкъбыз бир адамны сан этмей къоймакъгъа. Дагъы да лап да уллу бизин къаркъарабызда болуп болагъан проблемалар не затдыр? Сен намаз къыласан, ораза тутасан, закатынг бересен, гьажгъа барасан, межитге, жамаатгъа юрюйсен, дарсгъа юрюйсен, а пеленче адам буса сен этеген бир затны да этмей, гюнагь да эте. Къара шу затгъа деп, сан этмейли ойлашмакъ шу адамны, оьзюнгню шондан оьр гёрмек, шу лап да опасный зат. Къайсы адам башгъа адамны гюнагьы саялы айыпласа, Аллагь учун тюгюл, оьзю саялы, оьзюн оьр гёрюп, гьали мисал учун мен бир гюнагь этмеймен, башгъа адам шо гюнагьны эте. Барма да барып шогъар тюртюп айтсам, сен булай гюнагь этесен, сен пеленчесен, тюгенчесен деп, Аллагьу Таала мени жанымны алмай, мени сынамай туруп шо гюнагь булан. Шонча да бек адам оьктем болуп къалмакъ, башгъа адамны сан этмей къоймакъ, шонча да бек опасный затдыр. О саялы биз гьар заман сакъ болмагъа тарыкъбыз. Биз ким болуп къалсакъ да, нечакъы биз оьзюбюзню гьакъыллы гёрсек де, нечакъы бизин связьларыбыз, танышларыбыз, не затыбыз сюйсе болсун, бусурман адамны сан этмей къоймакъдан бек сакъ болмагъа тарыкъбыз. Сен бир бусурман адамны сан этмединг, сен Аллагьны янында яманланы арасындасан. Аллагьу Таала пайда алма насип этсин магъа да ва барибизге де. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.